Scovia Birabwa ow'emyaka 30 kandi nyina w'abaana bataano hati naraara aheeru na n'abaana be bwanyima y'abakozi ba Rogers Kwezi okugira ngu eitaka n'erye bakasheenya enju ye kandi bakashiisha na n'ebintu bye. Omu bintu ebisiisirwe harimu emisiri oteireho na n'okukwata kandi bakakoma omushaija we. Mbaire nyine omusiri gw'obutunguru, obutunguru obubaire bwezere busarwirwe abakozi ba Roja babutwara. Obutunguru obundi obusigariire obubaire bukyali buto bateekamu ente zaburya n'ebinyobwa nibwo babisarwire. Buri kyokurya kyona ekibaire kyezere kisarwirwe abakozi ba Rogers Kwezi omusaija wange amazire kumuta mu nkomo. Abatuura nibongyera bagira ngu bamazire emyaka mingi aha itaka eri kandi ngu bakarizaarirwaho beitu kandi okutandika n'omwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu omugaiga akatandika kubateganisa obwo arikubagira ngu bakataahirira eitaka rye. Turi mu kubonabona ahabw'okuba tikuraara aheeru, titwine kyakurya, ebitakuri byange mbiri bakabiriisa ente, ebyongo baatwara, tinyine kyokurya nyeena ndi aha. Nkasanga enju bagiseesere nakaguza kandi ebintu byange biraha, ebintu tinkubiroraho. Nagamba hati nkole kwija genda nkagenda ha poliisi nasanga n'abandi bataahi bange nabo bali ha poliisi. Poliisi ya kunu tekutufaaho, titukumanya habwaki. Abasuma aba ab'amataka bakwata guruupu nk'eyo nibagireeta aha kyaro, nibagireeta aha gurawundi ekiro n'amacumu n'amatooki na jambiya nibatema buri kimwe ekinyakuroho na banu nibabakangakanga obumwe abandi babahutaaza. Twahikirira Rogers Kwezi orikujunaanwa okubinga abantu aba aha mataka beitu naagira ngu abantu nibo baataahiriire eitaka rye kandi ngu ekyapa akakitunga omu buryo obuhikire. I have a batch of sales agreement, agreements which I took. Even those people who sold to me are there, including Sanyu's father. So hati itwe eki turikukora twashanga omushaija aine ekyapa kye titwija kumweta mushuma w'eitaka. Nitubaasa kugira ngu atungire ekyapa obundi omu bushobya kwonka nabwo itwe tiitwe turikukicwamu ahabw'okuba omuntu yaaza kutunga ekyapa ki registered nikimanyisa ngu twine okweta Rogers n'abu arikufa nabo kandi tukeeta judiciary members baitu aba security committee tukagira ngu okucondooza kugumizemu. Emishango y'amataka omuri disiturikiti ya Kagadi eyeyongyeire kandi amagomborora agakwatsirweho ni Burora, Mpefu, Nyabutanzi, Kyaterekera hamwe na Ndayiga. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.